Pedro Willka Pasa. Maypin kanki qari inka. Llapan suyuntin runan muspharin Allpasapa salqa puma kasqaykita rikuspa Sutiykita yuyarispan llapan ayuykita kirin Musuq kawsayta maskharispa allin ñanman thaskirinapaq. Pedro Willkapasa muru urqumantapacha Huk p'unchay lluqsirqamusqa ashwan qhari llaqtakama Españolpaq punkunkama. ¡Viva España! ¡Ya hemos agarrado a Pedro Vilcapasa! Yaw primo, manan yachankichu imachus ruwasqaykita. Tawantin suyuq puriynintan q'aqapachishanki. Q'aqamanmi saltumanmi apaykushanki. Yuwarinkin chaytaqa wayqi. ¡Calla, indio zorro! Manachus kay iskay uya lunk'ukuna kanman karqan chayqa, manan hayk'aqpas nuqataqa hap'iyta atuwankumanchu karqan. Muy bien, no pierdan tiempo. ¡Amarren a ese indio! ¡Y vamos a ¡Amarren! Kay José del Valle. Payqa manam uyariyta munarqanchu. Chayllapitaq marichayqa wasapi makinta watayrqunku. Hinaspataq marichayqa huk q'ishwata hap'ispa cinturanmanta wataykunku. Hinaspam aysaqamunku pampalaruman. ¡Vas a morir! Bajay makiykita nuqamanta. ¡Atrevido! ¡Misión cumplida! ¡Vengan mis soldados! ¡En marcha! ¡Al pueblo de Zángaro! ¡Arre, arre! ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Que viva España! Mana hap'iy atiy sayqapuma Pedro Willkapasaqa iskay uyakunaq huchan hawan payqa españolkunaq makinman urmaykapusqa. Sinchi hatun munayniyuq hatun kallpayuq runan payqa karqan. Tukuypaq manchanan. Hinallataq kay hatuchaq ejército españolkunawan maqanakuspa. Apaqayrqamushkanku urqu kinraymanta pampalaruman. Imaraykuchus mayqinchis Pedromanqa hap'irquchirqan kay iskay uyalan laku. ¡Llévenlo! ¡Arrástrenlo! ¡Los pies mal! ¡Ah! ¡Siga! ¡Apúrense! Ñawpaqta paytaqa suwapis kanman hinata apashkanku llikma qasqata yawar uyantinta ñut'ullataña q'ara chakita maypichá yana rumi kawallunpas. Chika horasqa Manuela mamamin tukuy kay ejercitunta ñawpaqman aparichiyta yanarqan. Hatun rimayninwan, hatun yuyaychayninwan. Hina qhari, hina warmi, hina wawakunatam chayqa ñawpaqman pusarishkarqan. Turaykuna, ñañaykuna. Allinta uyariwaychis. Ña turanchiskuna chayarqamunkuña chaqay asillo, ururillo. Hinallataq Santa Rosa ayllukunamanta. Paykunaqa sumaqta rimarinqanku kay Diego Tupac Amaruwan. Imaraykuchus manan kay alqu españolkunaq makinpi kasunmanchu. Anchayta rimarinqanku. Imaninkichu icha? Ari, hinapuni panay. Chaymantapis kay wiraqucha Diego Tupac Amaru, payqa imaynatapis chariyta munarqanpuni chaqay Sicuani llaqtaman. Chaymantataq nuqayku ñanpi paytaqa niriyku ama sapantaqa saqirisunmanchu nispa nuqaykuqa paywan. Chaymantapis kay español q'arakunaqa pashaq imaraykuchus kay wiraqucha Tupac Amaru chaqay 27 p'unchay enero killapi payqa puririyta munan chaqay plaza principal. Chay wiraqucha José del Valle, obispo Moscoso del Cusco, chaymanmi payqa puririn. Ajá. Chaypin kashan Diego Tupac Amaru. Payqa manan allintami ruwanchis. Sapanchista saqiwanchis. Sapanchista Imaninkichis icha turaykuna ñañaykuna. Hinapunin chay. Purisunpunichu alqu españolkunaq makinpi. Manan, manan, manan chayta purisunmanchu. Manan. ¡Nanay Manuela! Pitaq chay? ¡Nanay Manuela! Pitaq chay Kallpachachuna mamay, halaya hamushan mamay. Imacha pasarqun? Ari, Manuela, ima ninki ñañay? Yachanki ñachu? Imata? Turanchis Pedrota hap'irapunku. Hap'irapunku? Ari, españolkuna hap'irapunku. Imaynata? Imayna? Imaynata hap'irapunkuri? Pitaq? Ari, Pitaq chayta ruwachin? Carcelmanmi aparikapunku. Asangarumanmi apakapiranku. Pichari chayta ruwachin. Españolkuna Mana qosay hap'ichikunmanchu. Qosayqa ancha yachayniyuq karqan. Pichari, pichari traicionarqun. Kay españolkuna, kay q'arakuna hap'irqunankupaq. Ancha. Ay, imaynata hap'irqunkuri? Willakuyqa tukuy ninrikunamanmi chayaykapurqan. Q'iqu-q'iquq ch'aqwaynin hinam chayqa tukuy kay Qullasuyu llaqtapi uyarikapurqan. Pedro Vilcapasaman hap'irqusqankuta. Ñañay Manuela, Leonarda. Kaypi kanqa, mana kutimunaykupaq. Kaypi kanqa mana hayk'aq rikunakunanchispaq. Ama chayta Qamkunaqa, niychu. ñañay Manuela, qamkunataqa pasaqtan sinchita munakuykis. Qamkunaqa pasakuysi chaqay ullachi aturanchiskunawan. Yunkalaruta pasakuysi ñañaykuna. Mana, Noqaykuqa purisaqku hinas kutimusaqku. Manapuni. Ñañay Manuela, mamanchiswan kunanqa puririsaq haqay llaqta asangaruwan chayta. Turay qayllata purisaqku. Allinmi kashasaqku ama llakikuysichu qamkunaqa. Haku mamay puririsun. Manapuni noqa pasaymanchu. Noqaqa qosaypaq qayllanpi wañusaq. Anchatan munakuni paymanqa. Manam phawarikuymanchu. Mana noqapis purisaqchu mamitay. Noqapis papaywan Ari wawitay, kimsantin wañupusunchis. Ari. Allinta qhawarikunkichis aswanpis qankuna. Chay chaypitaq rikusunkichis Noqaykuña. Manuela uyari. Allquman hina wañuchisunkichis. Ari, Allintapuni qhawarikunkichis ari. Manuela uyari qankunaña noqayku risaq. Ari noqayku. Noqayku risaq. Qamkunaqa pasakuysis. Allinta qhawarikunkichis. Puriychis, puriychis. Tataykita hap'irapunku ari, mana suntaq runanri. Imanallansun mamá. Sinchi llakiypin tarikurqanku kay wamasikunaqa. Hinaspataq haqay illampu nisqa hatun urqu kinraypi kashaqtinkuqa hina k'irisqa qharikuna, hina warmikuna, hina wawakunan puriqayta qallarinku paykunaqa mana riqsisqa chiqaniqman. Kay wayqay Pedrota hap'irqapusqanku. Kay ch'isiyaypi chaqay Putina ayllupi. Imataq chay hina? Ima horapitaq chay hina karqa? Imanasuntaq kunanri? Umalliqninchista hap'irapunku. Imanawasuntaq ñuqanchistari? Imanasuntaq kunan wayqiykuna? Chaymanta astawan wayqiykuna panaykuna noqa niyman chaqay español q'arakunata perdonta shunan mañakuq risunman chaqay español q'arakuna. Ima nishankin? Ima waqatitaq kankiri? Ñuqanchisqa Pedrotaqa urqumunanchis. Perdonta mañakusunman. Ari, chayta noqapis nini. Ancha llakisqa kashani turaykuna ñañaykuna. Ancha llakisqa kashani. Imanasuntaq? Imanasuntaq kunanri? Kunitan pacha rimarinanchis. Kunitan pacha hamut'arinanchis. Imanasuntaq? Imata Noqa niyman, noqa Imata niyman. ruwasunchis? Imanasunmantaraq hinatachus haqishunmari. Haku qhipanta purishun. Purinanchis. Ari, haku, haku. Imayna anata kashun. Ari, maqanakushunchis, wañunanchis. Noqa niyman, kunan tuta yasta puririllasunna. Wayqay Pedro hurqu, imaynatapis hurqurqunanchis noqanchis. Ari, haku purishunchis. Imaynatapis waykunanchis hurqurqamunanchis. Ari, maqanakushunchis. Chayman puririllasunna. Urqumusunchis Pedrota imayna saqasunman. Purinanchispuni. Purisunchis. Hina kaqtinqa, turay Silverio Qispi hark'ankichis españolkunaman chaqay qanlla apacheta chiqaniqpi. Ari, hinapuni chay. Noqayku Qantaq turay Mariano Chankatuma. Purinki noqawan Azángaro llaqtata. Ari. Azángaro llaqtata muyurisunchis. Pedro Willkapasata qispichisqa kananpaq. Haku puririsunchis. Purisunchis. Ari, panay Manuela. Kawsachun. Azángaro llaqtata. Azángaro, Azángaro. Haku, haku purisunchis. Puririsunchis, sigaqa señora. Ari, atispa manaspa puririnanchis. Warmikuna. Imaynapis puririsun. Wawakuna. Qalan, qalan puririnanchis. Awchukuna. Qankunaqa yunka uraymanmi purinaykichis. Phawarikunaykichis. Manaraq chay allqukuna, chay españolkunaq makinpi wañushaspa. Puriychis, puriychis, ripuychis. Usqhayllataña ripuychis. Pasaychis. Tupananchiskama, ñañaykuna. Tupananchiskama. Hina hakawsaq purisaq ari. Haqay wichay k'uchuchi qaniqman pichus Carabaya hinallataq Sandia sach'a sach'a ukhukunaman haykupuspa. Mana piq yachaqnin, mana piq rikusqan. Waqaspa llakispan hina k'irisqakuna, hina warmi hina wawakunan paykunaqa ripushanku. Kawsachun Pedro Vilcabasa. Kawsachun. Wañuchun españolkuna. Wañuchun. Hinaspataq mari chayqa sunqunanayta iskayman phasminakapunku. K'irisqakuna qhari, nallataq warmi wawakunapas ripunku waqraruman. Manuela mamataq chayqa umanta k'uñuykuspan ñawpaqman aparishkarqan kay hatun ejército nisqata. Imanashankucha kay millay qarakuna. Manapuni sapaykita saqisqaykichu. Ay, qanwanpuni kasaq. Wañuchisunkichis hinaqa qanwanmi wañusaq. Ama mamitay waqaychu. Ama llakikuychu mamitay. Ama waqaychu wawitay. Kimsantinmi wañusaqku. Taytaytaqa mamitay waynakunan qhispichimunqaku. Anchata manchakushani. Ichaqa manapuni sapanta saqisaqchu. Mana mamitay, mana saqsunchu. Uyanpas lliq waqasqamantapis waqasqaraq. Pichararikun uyantaqa pulliran wastawan. Hinallataq Leonardo wawanmanpas makinmanta isarikuspa ñawpaqpi purishanku. Qhipankutataq marichayqa soltarukuna hamushallarqantaq. Sinchi llakikuypin tarikapunku. Millay españolkuna, kacharichis Pedro Willkapasata. ¡Kacharichis qarakuna Pedro Vilcapasata! Qayachasunchis. Qayachasun, qayachasun. Ari. Ñañaykuna, Haku puririsunchis. ¡Kacharichis allqukuna! Kacharichis qarakuna. Mana saykuspa puririnanchis turaykuna ñañaykuna. Amapuni qhipaman puririsunchu. Imaraykuchus kay misti qarakuna ayllu runakunata k'umiyta munawanchis, ayllu runakunata saruyta munawanchis. Imaraykutaq mana chayta munananchischu ñuqanchiskunaqa. Ima pachachus mana Pedro Willkapasata kacharinqankuchu hinaqa tukuy aymara qhichwa ayllukuna sayarinqanku. Kay misti qarakuna wañunanku. Ayllu runakunata hatarinanku. Hayk'aqkamataq ahina kasun. Hayk'aqkamataq wañuchisunchis chay misti qarakunata españolkunata. Manan hina kasunmanchu turaykuna ñaykuna. Haku puririsunchis, puririsunchis. Azángaro, azángaro. Azángaro, azángaro. Azángaro. Kawsachun Pedro Vilcapasa. Kawsachun. Kawsachun Tawantinsuyu. Kawsachun. Wañuchun millay q'arakuna españolkuna. Wañuchun. Chhaynatam chay p'unchayqa yaqapas kay hanaq pachaqa tutayaykapusqañan. Yana phuyukunam chayqa p'ampaykapushkan tukuy ayllunchiskunaman. Españolkunaq wasinkunaman hinallataq chayqa ayllu masinchiskunaq wasinkunamanpas q'uykusharqan. Kay paraqa waqay hinamin chayampusqa. ¡Kawindukuna! ¡Uyarichis! ¡General José del Valle kamachikamun! ¡Usqhayta Azángaro llaqtaman purinaykichis! ¡Sallqa pumatam chaqaynaqman aparikamunku! ¡Hamuychis! Pedro Vilcapasa, mayqanchismanqa, caballo watikulanpi wataykuspan, chawpi plazaman aysayushanku kay españolkuna. Ashkha y ashkharaqmi runakunaqa chawpi plazapi tarikurqanku. Español sultarkunaqa tanqarparispa tanqarparisparaq runakunamanqa ñanta kicharparirqanku. ¡Arre, arre! ¡Más rápido! ¡Avancen, más rápido! ¡Waqay Pedro! ¡Iman asunto! ¡Pedro Vilcapasa! ¡Iman asunto! ¡Corre! ¡Ya estamos llegando al pueblo de Azángaro! ¡Apúrese, indio! Wayqiykuna! Aya p'unchawchus, mincha p'unchawchus, Azángaro llaqtaman lluqlaykusunchis lluqla hina llapan ayllukuna. Chaypin wayqikuna, yachanqa kay yuraq q'arakuna. Chaypin riqsiwasunchis qhari kayninchista wayqikuna. ¡Cállate, indio piojoso! ¡Camina más rápido! Chaynita tamari, Pedro Vilcapasa purishkarqan, lliw k'irisqa, maqasqa, asapi makiyuq, cinturanmanta karinawan wataykusqa, aysashkarqan kawallupi. Wayqikuna! Wayqikuna! T'aq kawsay maskhay tiqsiqa allin tiqsisqañan. Awqayninchisqa allin tiqsisqañan. Manan pipas thuniytaqa atinqachu. Ñuqanchisña wañusun chaypas, yawarninchismantaqa mas allin kallpan phuturimunqa. ¡Fuera, sarnosos! ¡Fuera! ¡Malditos indios! ¡Ey! ¡Detrás de él van a ir todos ustedes! ¡Dejen el paso libre! ¡Sus animales! ¡Camina rápido! Pedro Willka Pasa. Huk hatun willarikuy Pachamama Radio llank'arisqan. Hinallataq Instituto de Desarrollo, Educación y Asesoría Legal nisqa sutiyuq Puno llaqtamanta pacha. Murun urqupi sayarimusqa, allin kawsaytas maskarimuspa, wakcha llaqtata hatarichispa, yuraq awqata mana munaspa. Aswan allin willarikuq wayqipanakunan kay Puno suyumanta llank'arimun kay hatun willarikuyta. Kutirimunayku kamaña. Thank you.